trokapan estia jakong pideta pita Karbi Anglong arlo song pharo sose aham phang songatum dodun klipoma Denaronga hitialong Rosie sofa store kimi kangpu West Karbi Anglong District Congress Committee atumpen perangkya mai kangni. Karbi Anglong Live Prime Time bertang tonpen arjuponik thang. Assam Cabinet along group of ministers GOM atumpen Taya Home Chutia Moran Motok Coach Rasbongsi Lapen T tribe Adivasya khe tumaphan scheduled tribe mate ST jakong ki pipon japhan siding ponlo. Bangso birta kilong pen bangso puthak Assam Assembly long chirailong lipu khamkhesi bangsuri sose aratum chipengsi kachesong sai padopon Kidamtang phaikuni ni phaing kora trogar ni Kokrajhara rong sopia long ABSU CCTOA BTC Tribal Coordination Committee Tribal Sangha Garo Students Union All Rabha Students Union Rabha Women Council Bodo Samaj Bodo Sahitya Sabha pen kidanglo kaprek aradatum cheto pet lapen ning isivet pen chelangsi kheitrok aphan estia jakong piponlong lepusi kachesong par omplup anpinlo Kachesong hut Bodofa Children Park along pen Pangcheng Ponsi JD Road pen Damsi Kokrajhar Government Higher Secondary lapen Multipurpose School Playground along an Armuchejengsi. We respect ST status for 6 communities and withdraw cabinet decision po hangtaram Ponsi. Kachesong hut asi armung par omplup anpinlo. Bangso kachesong hut ABSU dun maipu Kurumdaw Weri pen kaning je ponatengki labangso khai trokatuma bangki Toklanga hin punoy, choki chokama hin punoy, rat charia hin punoy, ajara hin setami kipaprang duntang akhailo lapen bang so ketrok atuma bang ke asamalong ke do inglong aso pen apar kipaprang dun akhailo. Lasila ketrok atuma pan estia jakong kipia bang ke chedon dun thek pusi ning jepon. Jong sila tuma pan estia jakong pidet polote laki inglong aso jesemet kipapi hup apan Kiber thip jilapen aan wansi kithi pidun lopusi ning jepon lasi bangso cabinet pen kachirai tang alama bangki chen thuwek nang ji kali polote soluk sodak pen sitami chesong ponji pusi kether padopon bonta kamang humime alama bangki Karbi Anglong arlo Karbi Students Association KFA KSYC usuka pen kedanglok song pharu sose hamphanga song atumdo bonta Kokrajhar ason khai trok aphan schedule caste mate ST jakong kipi ponji aphan Assam cabinet along cheparai data phi anta kachesong dun ji kalisi ase anta jibidun hai hebang kavidet abangke manghume me binong langdamlo pulote tai ohom chutia moran motok koch rasbongsi lapen T tribes mate adivasya khai tumabangke karbia khai mate inglong aso aphan abangke phan ko an lonesi paprang tanglo jongsi khai trok aphan estia jakong pidet polote karbia khai bangke heloving alamlo inglong aso an wan do an kachipinang po bonda Karbi Anglong arlo pena bangke bangso aputhak thangnat kachesong dun amatsi avilang laso teng polote methanga an wan nang pachodun lo nang pu ang thek kachepaklang dun ason lo News Report, Karbi Anglong Live. Nang litum ahem aluhi ki wang hut ki pang ni jepan akasik sak doi kokma. Non pen ke nang litum mathaik nang nilo. Humrida mignon Rosie sofa store along ladak misen a sofa anam ki jumpen long ponikchi. Denarong ahithia longta Town Committee hok pondet penapi ason kaching thurason bang bomlo lason si denarong lems adung head 4 lane atowara rayalong non head jong Rosie sofa store akulat sitami ing puponlo kulara hem phuahin pen ke pachini ponatengke bangso kulara long mesen a sofa seat anam ki jum hek pen long pon ikji lapen nanglitum
akinang jia teng a design sitami ke paselam ji ninghang polote dakamat kaselam jia warsai ta longpon jila pen hem an ke thondun kok jia warsai sitami do pusi than pachini pon lapenan parta hemalong ke koirok ka hinodak a sofa sitami kasalok ji mate repair our size sitami do puta pachini pon thu ইয়াতে মানে আপোনাৰ ডানলপ সোফাবিলাক বনোৱা হয় নতুন পায় বা অৰ্ডাৰ দিলে অৰ্ডাৰৰ কামটো বেলেগ হয় আকৌ কি ৰিপেয়াৰিঙো হয় ডেলিভাৰী সুবিধাও পাই যাব আমাৰ নিজৰ কিবা ব্যৱস্থা কৰি পঠাই দিম আৰু ঠিকনাটো ক'ত আছে দেনগাঁও লেন্স ওচৰতে আৰু থাকাটো কেতিয়াৰ পৰা আৰম্ভ হৈছে এইটো আপোনাৰ একমাহমান হৈ আছে dong mukak pen sem singing ti Karbi Anglong live Kidamtang ni phai ko atroxia ni mass resignation puthak alama pot pini West Karbi Anglong District Congress Committee asahem dongkamukam rong sopia long pini phirang kya mai kang ni ponahut mass resignation alam kya pot klardak lam thi kachethan pon bangso phrangkya mai ke pha ponalong congress asongja potum pen ke than alama ting plote rup singh bongrung dilip singh hanse jeneson teron chotro singh teron lapen ari sang ho inut banghin yatum rong ajo congress amunit kali pinsi congress amunit nang pache krong pen mass resignation along bang phokep an bak atum ridak pachipi pen nilitum aphan nang pulo bonta ahok pet alama bangki theragun e lobong panu pasalam theason si labang kli abang photoma phan ke anti party akam ke claim apot nilitum sokos notice kipitang dolo bonda thangnat alam the kavidet pen ajok nilitum asong pen short plot lo bang so pen apot si alang litum ason kavi ong amat Karbi Anglong Autonomous Council CM along pen tangka kang sok jia phansi alang litum lapuson bidi kang lim pen claim pon lo la pen nilitum ke alang litum nilitum asong along kavidet ke me pika kam lo nilitum thangnat kano hok tami avi pusi labang so pherang kya mai kang ni pon hut kro sang ho pen ning je pon nilitum labang so evidence long lo mata alam nilitum rip long si alam tu so pos lo lo nilitum action lo nilitum tong se khot pen nilitum president mata mai ku mo pang lo si jing wai kan alam tu phan so pos lo la sila bang so pos ki pielong ke Rup Singh Bongrung Jenison Teron lapen Dilip Singh Hansi alang tum si Sotro Teron alang tum sokos bilo sokos ki pia teng pe alang tum thang respond ta we mat si uthot nil tum party hoi pen jingwai lo jingwai pen mas alang tum phan tum tarik kuarat so par si alang tum phan so congress hoi pen alang tum expel ta lo thera ni lo bom panu ko son se tumi kenan manu alang tum phan sokos ta pidet lo lapen expel ta mat si ka expel ta ban kini tum la kadu ko bela evidence do ya mat si tum ka expel nan ko nil tum long thang proman potro we pusa de tum to expel an ke Stephen de dandu de bolo sida sokos ta alang man kilo lapen evidence do mat selang do khara ban ke nil tum expel nan ko party hoi ben Chithandami methangale kache palong ji aphan si Karbi Anglong arat aphan ke pamang hu ji aphan bor ilo bon tame Karbi Anglong arat atum tame ludunang ni kedamtang mass resignation ahut ke congress asong along ahar cha anta ke theklong le atum si mass resignation amai along nangkidun latum ke BJP along ke dotang atum congress asong along ke do atum ke piniani anta doverlang lasi Karbi Anglong arat atum manghudun tap nang ni pusi congress songja pu kro asang hopen ningji alang tum ko PC ke claim ma ke dama ka du ka be bang ke alang tum phane tum chini lo lasi munit tum ke adai do chera bang pulu butang te police army an no dam lo butang te sab so oxy kom rom du mati thik la tum dala son thok alang tum me thang adai do ko pasi party office lo congress office asai hem long ke bai phan akat thirak do ko la son da taxi non ke bang jilang alang tum wan si claim jima alang tum na hok itu sabi alang tum claim tu sabi lo na hok itu pulang kayu lagi BJP situ pulang ke rata kan baca bayi nang jong la penala tum tangka maha pen sabi alang tum la puson si
alang tu majep kecebak jabok pacogoromi panse alang tu mathalo lasi kebanjilan ni bang kini tu lang Kongres Parti hu atum lapan kahing nure jibu ni tu nong kan hobi tanggal tu nong ape lapen laan itu mana pan hobi ni dong kamu kampen Wiki Bay Karbi Anglong Live. Kidamtang Paikunia Chakloni Pain Korap Pliarni, Karing Rong Parpia Pan, Inut Adivasi, Kusik Kurmi, Kilang Rem Kilang Roboputak, Alam The, KSA, KSYC Penchang Lok Ong Dungatum, Bokaghat Police Station along, Kusik Kurmi Pan Lam Hoi Pidamno. Sitapiniarni Anta Kusik Kurmi Pan Neping Nang Pon Pilang. Lasonsi kursi kurmi apan nep ingnang pon etluma matin nep ingnang pon pilang mapu Lamding Road KSA mati sumitimung lapen Bokakhat KSA Guwahati KSA tumpen Bokakhat Police Station OC apan arjudamlo Bokakhat Police Station OC pen kethan pon atengki nep ingnang pon long lelang lapen ahem harida long anta dam dilang pusi than pachini dun bangso lam aputha Karbi Anglong arat mate Karbi arat tung doklip jima Ingsam rijima ke mua porani nangkile hut birta achatai long thek ponlong po lapen arju ponlong po usi than pachini pon lapen nona por ke Karbi ara ratunta kamunthi ke parsik nangji akenang sot apor lo je dak FIR bipon lo halaso FIR bipon de da phi pinian ke tini ni thom ke chogik lo sida me inut kosi kormi alang phanon da nep thek thela kopi posin nonan da lapuan ke pangkri be posin nep thek thedat Nilitum ladak Bokakhat usi duman alang liphan arjulo nanitum alang mithem homri dam loma sita melang ipu pilo homri dam dile laben ke kaprek duman ke pressurized pihinu juri market along damtang por pinangna song domwang lo je ladak FIR ke pi tum ta dolo pusi non bokole Bokakhat usi panel tum manang than sitame pini an nithom choge sitame laso ajuntu ke sabang ke nona tai res long lela lasi non lil tum non het jong Bokakhat osi ben lil tum chingki long lo je alang lili tum phan than teng pulote alang li phan phone of check la pen track long lelang pusipu lasi la prabjin pen la puson Karbi aphan kelang rop mane kiduga pot pen ajo ini sila puson ma pusi matha me melo je la son prabjin pen alang li phan ke res nang ye phan si non nilitum lausi sarapan pukang lo News Report Karbi Anglong Live. Pini bangso Greater Hanjang Langsu Chess Competition along kachipati dun kadukave bang korap plia bangphu bangpia tumang bong chipati pon. Banging koi raplia bang pho bang phiatum kachipati pon ang bong pen kichen sianong imati first position Diliram terang prize money with trophy chipalong pon. Adun thu anong ilake Lord Kumar Teron trophy with cash money laben ke thomang deng anong e prize money with trophy laben bang solong top 10 bang kep atuma phan nong e medal pipa jirpon bangso Greater Hanjang Langso Chess Championship Competition anong e kipa jira mailong dersing terang mai phu Hanjang Langso Chess Association alang lihin pen mai chari ponsi Mayat happy lapen kachophalu hi atma phan bapura mingti kongchun bang Hanjang Langso Chess Association ahin pen si than pachini pon Mayalong Chief Guest Aman pen Priya WP Assistant Executive Engineer Hanjang Langso Irrigation Division Manpeng alhia manapeng pen Giris Bira Dun Maipu Karbi Anglong District Chess Association Sarat Chandra Be Bidisar Hanjang Langso Chess Association Dhansing Timung Wopong Asar Greater Hanjang Langso Lalit Tokbi Assistant Teacher High Mountain Higher Secondary School Klengdun Terang Maipu Hanjang Langso Press Club Sarjan Rongpar My Member KADCA Atum Chetongdun Labangso Kachetongdun Aluhi Atum Pen Chess Kepa 2 Pen National Level Pen
international angkang pialong kacepati dunlong jiawarsai aputhak than parju ponsi bangso greater hanjang langso chess championship competition along kacepati dunabang probang piatumapan aning pathi padopon Santi Hidipen presenterang Karbi Anglong. Pinia birta kada ponsi kang ton poniglo karno.